Ceci est un livre audio autogénéré par Google. Dernière parution. Au-delà du témoignage, collection dirigée par Dominique Davout. Ces femmes, ces hommes qui écrivent dans cette collection confrontent le lecteur à la puissance du témoignage, conçu aussi bien comme rapport à l'événement extraordinaire, celui qui fait de vous un autre, que comme rapport au quotidien ordinaire de la démarche d'une vie construite dans la durée. Puis, retraversant leur vécu, ils en dégagent les lignes de force, ils introduisent la pensée dans l'expérience, rejoignent l'universel dans le singulier et au-delà de leur témoignage, risquent une parole critique pour suggérer d'autres possibles. L'expérience vivante de leur histoire incite le lecteur à la laisser résonner en eux. L'enfant est au cœur de la collection, l'enfant à naître, l'enfant vivant, l'enfant bien portant qu'il soit bien ou maltraité, l'enfant malade, l'enfant qui meurt aussi. La collection porte des regards sur la médecine, les soins, des démarches thérapeutiques, l'éducation et les personnes âgées malades. Dernière parution. Laurence Volin, hors protocole. Handicap, autisme, famille, fratrie. Décalage 2019. Gérard Giubilato. Et en toi un été invincible. Itinéraire avec le cancer de notre fille, 2018. Jessica Bergman-Vanoli, Hugo sans H vers l'école inclusive pour les enfants avec autisme, 2017. Jeanne Aubert, la nouvelle histoire de la princesse au petit pois, conte de Noël hors norme, 2017. Claire Deveze, mais pour dormir, vous faisiez comment? Moi, Anjaïora résistant déporté, 2e édition 2017. Catherine Guillerottrenier, La traversée d'Ariane. Sur les traces de ma fille disparue, 2017. Anne Bonny, Prélude à l'après-midi d'un enfant défunt, 2016. Annie Sabi, L'annonce du handicap d'un enfant. Au cœur de l'intime, 2016. Annie Cameline Le Bourlot, Par-delà le silence. Récit de vie, 2015. Elisabeth de Gentilbaichis, Si ce n'était son absence, 2015. Épigraphe. À Madeleine et Camille. Les séparer. N'écris pas. Je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est la nuit sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre. Et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas. N'écris pas. N'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes. Ne demande qu'à Dieu, qu'à toi si je t'aimais. Au fond de ton absence, écouter que tu m'aimes. C'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas. N'écris pas. Je te crains, j'ai peur de ma mémoire. Elle a gardé ta voix, qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas. N'écris pas ces doux mots que je n'ose plus lire. Il semble que ta voix les répand sur mon cœur. Que je les vois brûler à travers ton sourire. Il semble qu'un baiser les empreint sur mon cœur. N'écris pas. Marceline Desbordes-Valmore. Poésie inédite, 1860. Préface. C'est l'histoire d'une rencontre entre deux femmes blessées par le départ prématuré de la mère pour l'une, d'une fille pour l'autre. Confrontées au suicide, elles ont lutté pour rester debout et redonner du sens à leur vie. Virginie avait 9 ans quand sa mère a mis fin à ses jours, c'était il y a 29 ans. Elisabeth en avait 42 quand sa fille de 15 ans a pris le large, c'était il y a 8 ans. Elles se sont raconté leur vie, le sentiment d'impuissance face à ce qui leur était tombé dessus sans crier gare. Très vite, elles se sont écrites pour partager ce qui les bouleversait tant dans cette fuite de leurs essentiels. Les mots pouvaient s'échapper de l'une à l'autre sans crainte, sans retenue. Ils virevoltaient d'un écran à l'autre, de cœur à cœur. Elles ont partagé des lectures, des musiques, et leur façon de s'évader de l'obscurité. L'envie d'aller plus loin et d'oser une écriture commune s'est imposée. Durant une année, elles ont écrit chaque mois une lettre à leurs disparus, se laissant porter par la fraîcheur des mois d'hiver et la douce chaleur des mois d'été. Elles ont écouté leurs souvenirs remonter du temps d'avant, celui où les absentes étaient présentes. Ces lettres entremêlées parlent de la vie, de la mort et surtout d'amour. Lettres de Virginie et Elisabeth. Janvier. Maman. Un mot si simple.
Un mot doux, rose, tendre. Un mot qui caresse, qui enrubane, qui enlace. Un mot de bébé, à peine articulé dans une toute petite voix. Un mot d'enfant qu'on apprend très tôt à dire, lire, écrire comme une nécessité, une urgence. Un mot vivant qui appelle un sourire, une caresse, une parole, un baiser. Maman. Maman. Ce mot résonne en moi depuis presque 30 hivers. Comme un écho, il se cogne dans ma tête et au bord de mes yeux avant que je puisse l'écrire. Il se heurte au silence quand je m'aventure à le dire tout haut. Il se blesse contre les murs, rebondit au sol, effleure le plafond puis se réfugie dans mon être tout entier, bien au chaud car tu n'es plus là pour répondre. Tu n'es plus là et pourtant quand je le susurre doucement, c'est bien de toi qu'il s'agit, c'est bien toi derrière ces lettres. Et tu sais, je crois bien que ce silence, ton silence ne me fait plus peur. Il fait partie de moi, il m'enroule, il me protège. Ton silence est d'or, maman, parce que j'ai enfin compris qu'il ne t'empêchait pas d'exister. Lorsque tu es partie, j'ai cru que je n'avais plus le droit de le dire, ce mot d'enfant. Du haut de mes 9 ans, je n'ai pas bien compris ce qui se passait, ce que ton absence représentait. J'ai juste compris que tu n'étais plus là, que je pouvais dire maman, appeler, crier, hurler, mais que plus personne ne répondrait. Alors, je n'ai pas voulu m'époumoner, je me suis économisée, je me suis maintenue en vie. J'ai banni ce mot de mon vocabulaire, je me le suis interdit, je l'ai vidé de son sens, l'ai effacé de mon dictionnaire. J'ai employé les grands moyens. Je me suis enfermée dans une solide armure, je me suis construit un château fort. Douve pleine à ras-bord, pont-levis solidement fermé. Un monde sans toi maman, un Moyen-Âge de solitude sans tendresse ni larmes. Un monde de sécheresse sans émotion. Un Sahara, un monde où l'on s'oublie soi-même pour faire fondre la douleur qu'on a au fond, tout au fond de soi. Un monde où l'on subit la vie, où le temps ne passe plus, où il n'y a plus d'histoire ni de géographie. Quand je parle de toi aujourd'hui, je dis très froidement ma mère. Mais je crois que les filles dont la mère est vivante disent cela aussi, non ? Le mot maman, on le garde pour l'intimité, pour le répertoire du téléphone. J'ai papa dans mon téléphone, mais je n'ai pas maman. Le mot maman, je le garde pour moi, dans mon cœur ou au bout de mon stylo-plume. J'ai appris doucement à m'autoriser ce mot à nouveau, le remettre en circulation, le déterrer. J'ai fendu l'armure, vidé les douves, baissé le pont-levis, détruit le château fort. J'ai rendu les armes. L'adulte que je suis devenue a sorti la petite fille de son silence, de son mutisme, de sa honte. Une mère morte, en voilà un drôle d'héritage. En voilà un poids lourd à porter pour une enfant. Il a fallu que je grandisse, que j'écrive, que je vieillisse pour me rendre compte que tu ne pouvais pas disparaître de ma vie, tout simplement parce que je te la dois. Tu vis à travers moi, maman. Tu es incrustée dans chacune de mes cellules, dans mon sang, dans mon sourire. Je ne peux pas ignorer cela. Pardon maman, de t'avoir fait mourir une seconde fois, mais je n'ai pas eu le choix. Enfin si. J'ai fait le choix de vivre. Et vivre sans toi, c'était tellement dur. T'avoir parlé, t'avoir connu, t'avoir aimé pendant 9 ans et puis d'un seul coup, plus rien, plus d'amour, plus de maman. Quelle cruauté, quelle douleur. Quel enfer de se souvenir de la douceur quand on se plonge dans la souffrance. Alors, j'ai choisi de vivre sans toi, de ne pas me souvenir de toi. J'ai laissé passer les jours, les années, le temps. Tu n'as plus été rien d'autre qu'une tombe froide, muette, sourde, aveugle, immobile. Je t'ai rayé et j'ai pu m'entourer. Je me suis offert le luxe de choisir les gens que j'allais aimer, parce que toi, tu ne voulais plus de mon amour. Et puis, tu m'as rappelé à toi. Tu es réapparu, la nuit. Tu m'as réveillé. Tu es venu hanter mes nuits parce que je t'avais même banni de mes rêves. Je t'ai remise à ta place, maman, ou c'est toi qui l'as reprise, je ne sais pas. Tu es morte, maman. Tu t'es suicidée, maman. Je n'ai plus peur de le dire, je n'ai pas honte de l'écrire. Tu t'es suicidée, et la petite fille que tu as laissée orpheline est toujours vivante. Elle a grandi sans toi. Elle a fait comme elle a pu pour ne pas mourir à son tour, pour ne pas devenir folle. Elle est aujourd'hui une adulte réconciliée avec son enfance, une adulte qui a réappris à dire maman tout simplement. Elle est presque fière cette adulte, d'être arrivée jusque-là sans toi. D'avoir trouvé le chemin, d'avoir allumé la lumière pour avancer sans toi. Elle a trouvé les panneaux et l'interrupteur, elle a tenu bon, elle a réussi là où tu as échoué. Je suis cette adulte, maman,
et tu n'imagines pas combien je suis heureuse aujourd'hui d'être capable de t'écrire. Je mentirais si je te disais que ça ne me fait pas pleurer de m'adresser à toi, de t'écrire, mais ce ne sont pas des larmes de tristesse. C'est l'émotion qui me submerge. Comme c'est bon de l'accueillir cette émotion, si tu savais. De l'accepter, de la prendre entière, de la considérer à sa juste valeur. Laisser couler les larmes, ne pas les étouffer, ne pas les cacher, ne pas les taire, ne pas avoir la gorge qui se serre. Laisser les yeux rougir, parler, et puis les laisser s'apaiser comme si tes mains se posaient sur eux. Tu n'as pas su, toi, accueillir tes émotions, tu t'es laissé couler. Tu t'es noyé dans tes larmes et dans ta peine. Tu ne savais pas que toutes les tempêtes finissent par se calmer, qu'il suffit de se mettre à l'abri le temps que le vent souffle pour pouvoir danser à nouveau et profiter du soleil. J'ai l'impression en t'écrivant cela, que les rôles s'inversent, que c'est toi qui as aujourd'hui à apprendre de moi. C'est une drôle de sensation. Tu es fier de moi, j'en suis sûre. Je n'ai même pas besoin de l'espérer ou de le mettre au conditionnel parce que toutes les mamans sont fières de leur fille. Je t'aime, toutes les filles aiment leur maman, avec leurs qualités et leurs défauts. Je ne t'en veux même pas d'être partie. Je ne t'en veux plus. Je t'envoie de doux baisers. Virginie. Janvier. Camille. Le voici qui pointe le bout de son nez, ce fameux mois de janvier. Ce mois si plein de chagrin. Il a en plus l'insolence d'arriver juste après les fêtes de fin d'année. Comme si celle-ci n'était pas déjà assez difficile à vivre. À peine le sapin et les guirlandes rangées, je sens déjà sur ma nuque le poids de ce mois à venir. Cette attente interminable qui me rappelle chaque année ton départ prématuré. Et puis non, cette année, un miracle se produit. Je me sens légère, heureuse, épanouie. Je ne suis plus là à ressasser chaque jour ce qui s'est passé il y a 7 ans. Je suis en lien avec les autres, avec la nature et je respire. Je savoure chaque jour qui passe, remerciant la vie de m'avoir emmené jusque-là. Un vrai miracle. Je ne suis pas condamnée au malheur, parce que tu n'es plus à mes côtés. Je reviens d'un très long voyage depuis les bas-fonds de la terre. Quand tu as mis fin à tes jours un certain mois de janvier, Camille, ma vie s'était pourtant figée. Et depuis, chaque premier mois de l'année était un calvaire. Tout me revenait en mémoire. Nos échanges, ta détresse, tes errements ce dernier mois de ta vie, ta lutte pour tenir bon, notre incompréhension totale de ce qui se passait dans ta tête. Si j'avais bien perçu que tu n'étais pas au mieux de ta forme, je n'avais absolument pas senti la gravité de ce que tu vivais. Pour moi, tu étais en pleine construction, une adolescente comme les autres qui traversait parfois des tourbillons, ni plus ni moins. Aujourd'hui, je ne suis plus dans les regrets ni les remords. J'ai consenti à ne jamais savoir quelle détresse t'envahissait. Tu souffrais, c'est ma seule certitude. Cela a été extrêmement dur à accepter, mais j'y suis arrivée. Je t'ai fait cadeau de la vie à la naissance, et même si je souffre de ton absence, je sais que tu ne m'appartenais pas. Un cadeau est un cadeau. Celui qui le reçoit en fait bien ce qu'il veut. Les 6 premiers mois de janvier sans toi n'ont été que douleur. Je ne pensais qu'à toi, je vivais dans ton souvenir. Tu me manquais de façon si intense que j'ai souvent cru que mon cœur allait s'arrêter de battre. Je fuyais les autres, même mes amis les plus proches. J'avais juste besoin de silence et de solitude. Comme un besoin de me remettre dans un cocon, où seuls toi et moi aurions été réunis. Lovés toutes les deux dans notre amour. Je te jurais fidélité à jamais. Je t'offrais ce mois de ma vie pour être au plus près de ta souffrance. Pour payer sans doute un peu ce que je n'avais pas vu, pas compris, quand tu t'éteignais si près de moi sans que je m'en aperçoive. Je portais ma croix, et j'en avais besoin. À présent que la vie est redevenue plus douce, même en janvier, je repense avec tendresse à toutes ces années où je n'ai fait que te chercher. À cette quête inutile, mais sans doute vitale. Il m'a fallu tellement de temps pour accepter de ne plus t'entendre rire, parler, exister tout simplement. Ces mois de janvier perdus dans ma douleur n'étaient pas inféconds. J'y ai beaucoup appris sur moi, sur toi, sur notre condition humaine. J'ai touché du doigt ce qu'est la souffrance. Je l'ai vécu dans ma chair, dans mon âme. Tu m'as fait entrer par ta mort dans une autre dimension. Mi-janvier, je reprends toujours mon souffle en célébrant l'anniversaire de ton frère Mathieu. Je n'ai jamais pensé l'occulter, bien au contraire. C'est un jour de fête,
une journée juste tournée vers lui et c'est un bonheur de le célébrer chaque année. Il vient d'avoir 20 ans, et je repense avec tendresse à toutes ces années passées avec lui. Ce jour d'anniversaire a toujours été un temps de pause, un répit, une bouffée d'oxygène. C'est presque un jour où je t'oublie, où je te mets de côté. Tu étais là quand il a soufflé ses 13 bougies, mais je me souviens déjà que tu étais absente, perdue dans tes pensées. C'est bien sûr avec du recul et après ta mort que je l'ai compris. Ce jour à part me donne la force pour affronter les derniers jours de ce funeste mois. Si tu savais combien cela m'a désolée, année après année, de ne pas me montrer plus forte que ma douleur, quel est toujours le dernier mot. Je ne pouvais que m'observer tomber. Finalement, ce n'était pas le souvenir du jour même de ta mort qui était le plus difficile à vivre, mais tous les jours précédents. L'arrière-goût de tous ceux où j'aurais dû voir, observer un changement dans ton comportement. Tous ceux où je me disais que des parents ne peuvent pas passer à côté d'une telle détresse. Cette désespérante culpabilité qui vous fait chercher dans les moindres détails des indices de votre faute. Cette autopunition permanente qui assombrit tous vos jours. Et au-delà de tout ce questionnement, qui revenait en boucle année après année, j'avais ce besoin, cette nécessité de ne me sentir qu'avec toi durant tout ce mois. Ne pas te perdre surtout, ne pas m'éloigner de toi. Est-ce qu'en m'autorisant à moins souffrir j'allais te perdre définitivement ? Est-ce que j'allais devenir une mère encore plus défectueuse ? Tu as, par ton geste, anéanti ce que j'avais cru construire si solidement. Ce que je pensais fondateur, mon amour pour vous quatre, ma confiance en la vie, ma sérénité. Je croyais naïvement sans doute, avoir fait de mon mieux pour vous accompagner toi, et tes frères et sœurs. Avec mes faiblesses, mes faux pas, mes imperfections certes. Mais j'espérais être dans quelque chose de juste et de vrai. Ton suicide a brouillé toutes les pistes. J'étais au milieu du désert ne sachant plus du tout quel sens donner à ma vie, ni qui j'étais. J'avais soif de comprendre, de décoder ce qui se passait. Je cherchais en vain quelque chose à quoi me raccrocher, mais il n'y avait rien. Tout partait en vrille. J'entendais juste mon cœur battre si fort, seul signe que j'étais encore en vie. Toute cette peine était bien contenue. On peut avoir le cœur à l'envers et sourire comme si de rien n'était. On feinte, on masque, on dissimule. On comprend vite qu'on ne peut imposer aux autres sa douleur trop longtemps. Ta petite sœur a bien grandi depuis ton envolée. Elle avait 4 ans et demi, quand tu es parti. Oui, ça compte les demi, c'est toujours 8 mois de plus vécu avec toi. Elle en a 11 aujourd'hui. Elle est belle et pétillante. Je lui ai beaucoup parlé de toi, tu t'en doutes. Pas quand bien ce serait trop facile. Ne va pas croire qu'on t'a mise sur un piédestal. J'ai essayé de trouver les mots justes pour lui expliquer ton départ. Pas facile ma Camille. Tu m'as mise à rude épreuve. Je bredouillais souvent, ne trouvais pas mes mots. C'était la confusion totale dans ma tête. Je ne savais pas quoi dire en fin de compte. Je ne comprenais pas moi-même ce qui nous était tombé sur la tête. Moi, j'aurais voulu lui parler de la vie, lui raconter des histoires de fées, de princesses, de dragons, de chevaliers. Et bêtement, je me retrouvais à lui acheter de façon compulsive des livres sur la mort et le deuil. Tu sais, ces albums avec de jolis dessins pour expliquer le passage de la vie à la mort des personnes âgées, des grands-parents. Des grandes sœurs mettant fin à leur jour à 15 ans, il n'en est pas beaucoup question. Alors pour que Colline continue de rêver, je l'ai emmenée quelques mois après ta mort à Disneyland. C'est tout ce que j'ai trouvé pour faire illusion le temps d'une journée. On a mis dans nos yeux des étoiles en montant dans le traîneau du Père Noël, en rencontrant la Belle au bois dormant, en nous baladant dans cette féerie enneigée. On s'est fait peur pour de faux. Et c'était tellement bon que tout cela soit factice, imaginaire, puéril. Cela nous a finalement fait du bien à toutes les deux. J'avais le don d'ubiquité. Je pouvais sans feindre me réjouir de ce moment, et sentir néanmoins mon cœur battre la chamade, si par malheur je pensais à toi. Ce n'était pas pour t'oublier cette journée Camille, juste pour garder intacte la part d'enfance de ta petite sœur. Aujourd'hui, Colline met de la joie dans la maison, elle a de nombreux amis et croque dans la vie. C'était un sacré défi de nous relever, et de retrouver confiance pour pouvoir l'accompagner toute son enfance. Je crois sans me vanter que tu peux être fière de tes parents. Je suis heureuse de t'écrire en ce mois que je me mets à chérir. Il n'est plus synonyme d'enfer mais d'apaisement.
C'est un mois à part, je te l'accorde. C'est une période que j'apprends à apprivoiser et à rendre plus douce. Tu sais, ce qui est drôle, ma Camille, c'est que nos amis se sont tellement habitués à ce que je tombe dans les limbes de la terre en janvier, qu'ils sont très prévenants quand ils me voient. Je suis obligée de les rassurer en leur disant que je vais bien. Tu ne leur as pas fait de cadeau en me laissant ainsi. Ils ont dû ramasser les miettes de ma vie et m'ont aidé à me remettre debout. Il me reste quelques jours avant le 28 janvier. Je pense que cette année, ça va le faire. Je vais gérer. Je te porte en moi, ma Camille, tu ne me quittes pas. Quand je pense à toi, il n'y a plus de douleur. Tu es en quelque sorte revenu à ta juste place, celle d'un de mes 4 enfants. Je me sens en paix. Il faut du temps pour l'être. Je suis toujours étonnée de voir les gens écrire RIP, Rest in Peace, partout sur les réseaux sociaux dès que quelqu'un meurt. Je trouve déroutant de recourir à cette expression juste après le décès de quelqu'un. Moi, quand tu es parti sans me dire au revoir, je n'avais pas envie que tu reposes en paix. Je voulais juste que tu reviennes avec bruit et fracas. Je voulais que ta douleur, ta colère explose pour que tu l'expulses hors de toi. J'aurais aimé que tu te battes, que tu en découses avec ton chagrin, que tu sois la plus forte. Mais bon, tu as perdu la bataille, Camille, et moi je n'avais même pas vu que tu luttais. Trop nulle ta mère. Complètement à côté de la plaque. Désormais j'ai conscience de la chance, du bonheur d'avoir vécu à tes côtés. Je te remercie pour tout ce que tu m'as donné. J'ai tellement de souvenirs avec toi. J'ai de quoi me réconforter pour toute ma vie. Oui, ma Camille, j'irai me réchauffer à ton amour jusqu'à la fin des temps. Mais comme je suis ta mère, je dois quand même te dire que ça ne se fait pas de quitter ceux qu'on aime sans leur dire au revoir. Sans un baiser, sans une caresse, sans une accolade. Sans un mot, je peux le comprendre. Si tu es parti ainsi, c'est que tu n'en avais plus à ta disposition. De quoi avais-tu peur, Camille, en te murant ainsi dans le silence? Que quelqu'un te retienne, te raccroche à la vie qui t'avait déserté? Où as-tu trouvé la force d'affronter la mort en face toute seule? Te rappelles-tu du soir, une semaine avant ton envol, où tu t'es précipité vers moi, sur moi, pour me dire « je t'aime » ? J'ai encore le souvenir de ce moment de grâce, de communion entre nous. Était-ce un baiser d'adieu, ma Camille? Allez va, je garde mes interrogations, tu t'es mise aux abonnés absents, trop facile. Je fais les questions et les réponses. Tu as inventé un nouveau jeu, il ne me plaît pas trop. Je te serre tout contre moi, ma Camille. Sans t'emprisonner, sans t'étouffer. Juste que tu sentes la chaleur de mes bras qui te disent mon amour inconditionnel. Et pour elle? Je donnerai sans hésiter. Ma vie, mon cœur, ma liberté. S'il fallait pour pouvoir rester. Autour d'elle, une éternité. Autour d'elle, Yves Duteil. 1000 baisers enneigés, ma Camille. Maman. Février. Maman. J'aime l'hiver, contrairement à beaucoup de gens, c'est une saison qui me rassure, qui me correspond. Je suis quelqu'un de l'intérieur qui aime être chez soi, au chaud. J'ai alors la sensation que rien ne peut m'arriver. Peut-être que cela me rappelle la chaleur de ton ventre. Je suis née en avril, j'ai passé tout un hiver avec toi, en toi, pour naître au printemps, je trouve que c'est un beau symbole. La nature est endormie, au repos, morte en apparence mais contient la sève, le terreau, l'eau de la vie. L'hiver est rempli d'espoir, déborde de promesses. On savoure le moindre rayon de soleil, ce qui est rare et d'autant plus précieux. On se réfugie dans des fauteuils moelleux, sous des couvertures tendres, avec dans les mains une tasse brûlante. On se retire, on devient spectateur de la nature, on regarde le vent, la pluie qu'on imagine glacée, la neige. On frissonne, on se prend dans les bras, on se crée le chaud qu'on ne trouve pas dehors. J'aime peut-être l'hiver uniquement parce que tu es morte au début de l'été. Cette saison froide m'éloigne de ces jours noirs qui me reviennent toujours quand arrive juin. Les beaux jours, les tenues légères, les matins illuminés, les soirées douces qui ne se marient pas vraiment avec mes pensées, ma nostalgie, ma peine de ne pas te connaître. Mais il y a cette chanson qui me rappelle combien c'est triste l'hiver, combien c'est la mort, et que c'était l'hiver dans le fond de ton cœur et qu'il fait froid dans le fond de mon cœur. Peu de chansons parlent du suicide. Pour moi, il n'y a que celle-ci. J'ai beau y réfléchir, je n'en vois pas d'autre, même s'il en existe sûrement. Elle disait, j'ai déjà trop marché.
Mon cœur est déjà trop lourd de secrets. Trop lourd de peine. Elle disait, je ne continue plus. Ce qui m'attend, je l'ai déjà vécu. C'est plus la peine. Je la connais par cœur, un peu malgré moi. Papa, peu de temps après ta mort, a acheté ce CD, le tout premier qu'on a fait tourner sur la platine et qui démodait d'un clin d'œil les immenses vinyles noirs rangés n'importe comment dans le buffet de la salle à manger. La pochette était belle. Du noir percé par un ciel du soir orange, jaune et blanc dans lequel volent 3 oiseaux qu'on imagine partir loin, si loin. En haut, le nom du chanteur, Cabrel, et puis 2 dates, 77 à 87. Les chansons que tu as pu connaître. Il y en a eu tant depuis. Il y a eu tant de belles chansons que tu n'as pas pu écouter, maman. Tu es morte, mais lui, il a continué à écrire, à composer. La vie ne s'est pas arrêtée avec la tienne, le monde a continué à tourner sans toi. J'aurais appris qu'il faut longtemps, mais le temps passe heureusement, heureusement. Oui, le temps aide. Il aide seulement, ne guérit rien, n'efface rien. Il demeure moins fort que mes souvenirs. Toi sur ton lit de mort. Tes yeux fermés. Ta figure livide. Ta joue froide contre mes lèvres, dernier baiser. Tes mains blanches jointes sur le drap. Le col de ton chemisier beige remonté. Le temps aide juste à laisser exister ces images, à accepter de leur faire une place. Elles n'appartiennent pas au passé. Elles m'appartiennent. À moi seul. Même en les écrivant, en les détaillant, personne ne peut les voir à ma place. J'ai mis tant d'années à comprendre cela. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.